nanti kikalenti kalong kumno naik kini kalenti kedai ni ai shortcut ma lek ban poisa ke yo mal snai ni ai lang baka sinong mau rutun terso tenam tater ban poisa mal snai la kalong kalenti kuba koru koram ngai na benta jong pi ki parlok ki ba chuan yo mol snai te nga hapan poi be sikti ke yo te nga kermen pat leng ba ka jingi ke jong pi ki parlok ngai ba mata ka sngi kan long ka yo ba so tenan kan long ka yo ba chong ship để mình xoang lại chú văn kayu mal snai để mình ta bắt ngắm tiếp kayu balong kuno để pon mình xoa ki buôn mà ki barlong để ki nong song sinong ki long ki bas ngo tanat bat ki paparia để ngange skem taru kin kan mau hienga ki barlong ki ba wan yo small snai để in se tendu sibet nangala poisi yo minta ka sengi ngawan nak kam sengi na marba nak thai pelat menen ka sengi wan sion mak sing sen sion menen selai ka de nam la chi kia su apan net ala tram kai ka no pat ka sing so don ka no ka sing so tena marba nak mandet ya dai apa sing ni tram Wai pa ban yaro ban tong rom yule minta si ban kala dei no ka sini bangin lecha ki sing belak jumi ini pun nak ben jumi di parlok di ban wan yo minta sini amal snai ru menen ki dom ki ba poi langsa ketika sing ya sing kusion ba lai kha in se kendu yang sai sin mending dia kedua siap buat yo siap buat sini sen dia minta sini bat kiri si kedua dosa yo ini kan penting jumpa di baju wan nak ni kelinti kedai mencuba kedai ka sekorong mencuba kedai sekorong dan rei minta kila tilu no ya ki rong kila bersang ban sinabha ya kini strong sementara kila thek mau kuni ho ban ya ka suki tamba sulong baka kleu ka at pat ni ha ban ya spi nama bangin ya step ru kala kan thi plat kali tengi mla su ban ya stand wat langi ya pada spi ru ngai ba ni poi ka ju i sa jaga ke nilai kan per kan kapor kan jadi kesoj kan per tan hidu data di perlo kawai ke bang aqua ban grand ski lembati post dengan per hadirin san social media ngai kila itu ya nga nak yang cengahi ngakwa ba di perlo laju ina san social media kumba kila smujan tapo san social media mo ngapa ba lada kin yo imar kmat yang ngaru kumba kajuri ga mesin kajing smujan kajing smui perlong marba na kaliang cenga kan no masuk men lada ki parnok ki loy ban wan ban keren ya kila itu adalah kiluan ban keren men bahadu data mar lagi cing cunga hingga semenat ban bun barlong dekat sebangalai ada kiluan barlong keren tekemut las men di mentang orangnya kali erta ini keren selam ban kiru matrai ba kan nampak sedang seni dan traffic ba ada polisi di ban keren artan di wala kata
start nga kren iurtan yakin sa sim action ni wala kataru kamton jing tu ni pan ya ka dan di bang ai mar pa ada lagi ba kendok ma senim dan kali dan ni dan kai bayar ni ngaruh ya stand ya ski ngala yang dikren pergi parlo tang lapo ini ay kenam bayar tan siya terso di terus ni bangawan macam tiyo mo bangawan ni ayo yung terso sebenarnya pahati ya terso parlo kini kayo lagi ba kalau bensin ba sida ba parea kita sebenarnya wala kayo badai kayo parit sindi jengi kalau peduna ba hadu data re lang ba ka jeng sultanat sa parlo pan ka bensin tengah ka kemen nangai bangin saya siam yang bagi di parlo tersuruh kelas ngiyo nang samtayo mampada manrai kijan hakabai dei badkar pemriam pembaik di beriutangi ba sa iskandang mo marno ikap tuna kom di tinggi rai mentang lawan rai kijan ba sang snack surok baik ini di mesin pak mesin tak lain mah dan tray ini surok ini kermen skemba lang ba kajing tray sai jang gani surok yang kita masuk akan kopinya kali pada sini ketan và anda kelab hak surok ni ninya akar kom ko semua tenat mah nya kom ko jai dan kom ka rol ka anjong ka surok dan di jika mah di jika badan purna school ya kita tentang 20 speed limit ingin buat nanti ya kini di singklian jong kini kadang terhaj mereka di polis trafik mah kalau sini tim badan trafik yang ngidai ban kalian jong kasunong lapoy hang ni kini kedai ka terso ini kedai terso kan seperti iki kan jaga long yo jong kayu terso baik kini kedai kita ka yo terso ini kedai yo terso ngay pun na pring jang piki parlok rupa cuan yo sati yo tersu nanti pa ini kedai ke yo aku dong kam second dong kedai yo kedai pa anturin kedai pa yo pas ngotenak jang di parlok baju lagi kedai yo Torlok di kambangan yang inti sini kasurok telah kambahan dengan apuan yang konstan ingin si kedupan simet undangan lah poyo ngansa ayubian ya live video session patin bang lah dan rejim mati sana respon resi jarmu karena betul lapor mereka lagi poin kita
bye bye